What the like din mean shɛm. Naa bɛni daa call a. Ɛhɛn, ni yɛn baŋ la. When I go call a? O call ma mi, that was on Thursday. After grand finale maa. After grand finale, ni kuli yiŋa, m bi call o, n team maa so bi call o because ti daa zaŋla jilima ti nanim shɛba ban daa ʒi ti chaŋ maa. Eh, n yɛn zaachi daa bɛni, eh, maligu naa daa bɛni ka bo naa bɛni. Bɛ zaa fiila bɛ ni daa zaŋ ti ti nyami ti zaŋ mi suɣilo. Sokam nyɛla ni di tu ni ti ni di li. So ti ni yɛn fɔmi ʒiya. Ba ŋun gbubi kɔbili. Ɛhɛn, ŋun bi lan waɣa. Okay. Di ni daa nyɛ kumbuŋnim maa ni bili zabili. Ti ni ku fo maa. Ka ti fo bini maa because na shɛba ban daa ʒi ti chaŋ maa n-daa yɛn ni ti fo ma ka ti zaŋ bɛ jilima ti ba. Ti ni kuna ti so bi kooli ba dama ti zaŋla ban zaŋ ban gari tooni zaŋ ti chaŋ maa bɛ jilima zaŋ ti ba ka mi ni ti pini nyɛla ti pini. Ka lahabali kana ti to ti ni bɛ ni daa niŋ shɛm hall maa ni maa bɛ zani nimaani bɛ threatenila Naa Beli, bɛ varisiri o mi. Varisigu kpɛla di puuni. Varisigu kpɛla di puuni ka di tom ni kaman bɛ tim niriba o yiŋ gba ni bɛ ti guui o ka o kani. Ka dinni ka n bɔhi m maŋa, if a ni niŋdi bini a maŋmaŋ sure n-nyɛ li, integrity yi be di puuni bee yɛlimaŋli ni be di puuni, adalchi yi be di puuni, ka so ti kana ni o zaŋ yaa ti threat a, ka di pala kaman alikauli shɛli bela a mini o sunsuuni, sorry to say, assuming ka m mali m program ka deei bribe from senior chichiri ka assure you, moo ti threatiri ma. O mali yɛlimaŋli ko alikauli m-pihigi ma. Alikauli pihigi ya. Hali di yi pa bribe gba ka alikauli shɛli be o mini o so ka n ti o yɛda that o ni di li. So ŋmahingbam ka a tɔŋ di pala lala ka lala nyɛ li, nyini tila ŋmahingbam. Okay, okay. So hali ŋun yi ti threatiri ma, dabiɛm yɛn mali ma mi. Amaa m mini o yi ka alikauli shɛli ka o ti threatiri ma ka m mi ni kaman n yab Yisa zooi gari m mini o zaa, for example, ni tooi zaŋ. O ni tooi boli zaa ti zaŋ ʒili ka mali ya. Ka mali ti. O ni threatiri ma ŋɔ, man bee yuli o threatibu maa, n yɛn zaŋ o ni paai shɛli polo yaa ni gari m mini o zaasa. N ku saɣi ti o ni bɔri ni n niŋ shɛm maa. Amaa n yi ti saɣi ti o ni bɔri ni n niŋ shɛm maa, di tu ni salo baŋ ni kaman binshɛɣu be di gbunni. Kani, yɛltɔɣa shɛli paɣiya. N domi ka o call ma. And then after final maa, ti daa bi call o, o gba daa bi call ti so until Thursday, kuli Alaamishi shɛli din gari ŋɔ ka m be saliga ni ŋɔ ka di be wula ka yɛn di so. Pɔi ka o yɛn bɔhi ma, a mi ŋuni m-beni? Daa beni m-bɔhi a ŋɔ? Yes. Okay. M mali o ni daa call ma date shɛli, I don't know if MTN can retrieve voice shɛli din go between m mini o because n daa trust o mi. Daa bi bɔri ni a record N daa bi bɔri ni record binshɛɣu. Wow. A mi ŋuni m-beni ka n yɛli n kɔŋko. Ka o bɔhi ma, are you sure? Ka n yɛli n ko. A je taba ni a kɔŋko m-beni ka a mini so m-beni ka n Thank call you. lala maa. Ka n yɛli o, yɛn Naawuni zuɣu, yɛn n ko, yɛ yɛlimaŋli, yɛ saliga ka m be ŋɔ duu ka m be ŋɔ ni okay, ni o wumiya. Ni but ni o yɛn di ma fiila shɛli ŋɔ, n di chɛ ka so wum li. Ni a beni ni a chɛ ka so wum o yɛn di a fiila shɛli maa. Ni hali n team gba n di chɛ ka so wum li. Hali bɛ ni zaŋ a gari tooni ka di waɣila ti a ni a laamba a di chɛ ka so wum li. Ni n di chɛ ka so wum li. So and I play, ka m play smart nimaani because n daŋ yɛl o ni kaman n ku saɣi ti ni so ku wum li, n ku wum o yɛn yɛli ma shɛm. Okay, a mi gba nyɛla n ku chɛ ka so wum li, ka o lan yɛl a o ni yɛl a shɛm maa. Ka o, hɛn, ka n yɛl o, yo okay. A wumya? N wumya. Okay. Ka o yɛli ma ni din kana shɛm maa, ti daa vote, ti votibu maa daa bela way shɛli ka be way shɛli bɛ daa bi vote on time, ma yɛli ah, was the system locked or not? Ni it wasn't locked. System maa kpali bɛ di bi kpali, ka vote maa daa kpɛi bɛ di daa kpɛ. Ti daa yihi lari bɛ yi daa bi yihi, lala ka a daa bɔhi m-bala. Okay. Ni bɛ daa vote mi over time, ni ka ti mi kɔŋko n-daa vote over time. Ni Kumbuŋ nim daa vote mi, ka Takoradi nim vote. So if sokam mi vote over time, then why is it going against only money? There is no overtime. I And vote Kantom, there is no overtime because meeting before grand finale, a daa yɛlila ti representatives that last year a daa mala the same issue. Ni a yɛli ni vote yɛn close la, like for example 125. So yi vote 124 bee 125, din tooi take 2 minutes or 3 minutes ka naan process ka reflect. So if grand finale day a zali ni 145 ka niriba vote on 145 ka di bi process yina a system ni during 145 ka yina 143. The same Then thing man, the but same thing man, but because Yusuf mali the video on daa yɛri ni kama I an tooi vote on the dot ka di bi reflect on the dot ka reflect the next minute. Laa meeting maa Yusuf daa ŋmaala video. N ku dim sɔti wuna. So o ni pa yɛli ma laa ŋɔ ka n fo ni so ni din tooi ti niŋ ka nanim shɛb n dan yaan naa ni tim na grand finale maa ni din tooi niŋ ka bɛ kooli ma na paɣi ma suɣulo ni man zaŋ mi suɣulo. Ni bo zuɣu ka a yɛn paɣi suɣulo? Kaman pa buɣu n zaŋ suɣulo zaŋ kpa bo polo. Ŋun yɛli ni this is what he said, hali bo naa yɛliya ni di yi nyɛla bini, bɛ ni da loori shɛli din gari Zainab ni yɛn kpuɣi shɛli maa n zaŋ ti ma ka vuri maa ŋmaai. Ŋun bi da loori ka lee pa zaŋ nyɛ ni di pin shɛli ni a waɣila ni a baŋsim maa zaa. To, a teeya ni a daa wum fiila shɛli ka n yɛli ni m bɔrila title. To din ni ka lala fiila maa daa yina ka n yɛl o ni a beli ka loori kaman di bɔri hali. I came for the title. A crown to crown maa ka. Crown maa ka n bɔra. The title as Miss Damba. That's why I came in all out. Fought the fight. Because from program maa beginning, hali ni daa deeri form, n ku ŋma ʒiri nyin naa beli daa yɛli ma mi, m mi ni a yila daŋ yiŋga ni na ka boli boli ti niŋ di. Amaa m bi bɔri ni a kpɛna Miss Damba ka zaŋ daŋ yɛla kpe di puuni. Ka n saɣi ti li because ni kpe Miss Damba hali ti naagi. Sɔɣili la kam mini daliŋ bia maa sa diri fiila, ka n noli faai ka n yɛl o yɛn da chi n-nyɛ naa biɛli, ka o yɛli ni wa, ni bee ŋmala ʒiri. Program maa ni n ko contestant so bi mi ni n daŋ n nya. A yi zaŋ daŋ kpe. M pa paɣa ma suɣili maa, man bi wum. Maybe m pa yɛliya ni man bɔra crown maa, man bi bɔri loori maa. Ka di naan ŋmanila o pa dumi tam lala yɛltɔɣa maa zuɣu. Ka n lahi call o yɛl o, ye hali n yɛl o ni m bɔrila title as Miss Dampa. In a layman's understanding, hankali lan Price maa bi chani without, title chani without price. A ku tooi ʒiri brand crown, a mi ku tooi ʒiri di title ka bi duɣiri di brand. Definitely. So man ni yɛl o shɛm maa, I'm telling him that I earn, n earn la din tu ni n di nam shɛli maa, di tu Ka ni n favour zaŋ nyɛli. ti ma. Hali ni a biɛli call maa zuɣu, ni a biɛli daa di ma fiila hali ti yɛli ni ee. M mi ni o tuzo paɣa n-nyɛ ma ka n saɣi ni ee. Ni o mi ni o nuu yi be buɣim ni, ni yihi ni zaŋ ti o. What does it mean? Laa ka o daa yɛli. That means ŋun nuu daa, o daa bela pro, o mini shɛba mali alikauli. Yes. So after bɛ pa pronounce Zainab as winner, ka mind pa click labina ni kaman this is call shɛli o ni daa niŋda. Hali call m beli kpaŋ ha, m pa yihi yɛl o ni kaman he was threatened. Ka ŋun yuli ni kaman man lu dundɔŋ ni, man ni che o taali. O boli Abel Tofik Portugal m-bala maa ka yɛl o ni bɛ daa threaten o mi. Yes. Amaa nyini ŋuna nyini ku tooi threaten o ni zaa yina m naya ka tooi yina daŋ yiŋga ni. Thank you. Wow. So if organizer ti call a, even CEO of a program call a, ka di nyɛla ŋun fiila zaasa chaŋmi ti jɛndi suɣulo paɣibu. What do you mean? That means you know for sure that di tu a ni diri so fiila ŋɔ ŋuni n-deserve prize maa, amaa yaa n-gara ka a bee n-zaŋ li zaŋ ti o maa. So ni ka ti call maa naai, to be honest, kan calling team maa yɛli ba because I n bi paagi ni paai shɛli polo maa di di pa bana. N ku tooi be kpe ka be kpe. Ni call ba naai ka n call n ba dɔɣiri yɛli o. Ka o che ka n call Alhaji Musa ka call DC n ba kpɛm nima. Ti ka bi call o. The next day, laa recording maa ŋɔ din be n phone ni. The next day ka ŋun naa be record send ma na WhatsApp. N yɛri ma ni he is very disappointed in money. Ni because initially o ni call ma o yɛma mi ni n di che ka so wum li. Amaa after laa call maa, ni o nyɛ call nim pam, Alhaji Suale call o, Alhaji Dagbamba boy call o, ka DC maŋmaŋ call o, this and this and that. Ni mo mi ni call ma maa, o bi yaali o noli yɛma ni bi declare la Zainab as winner, so wula ka n yɛn kpuɣili lala. Ma yɛma a fiila nim zaasa wuhimi ni laa ka yi bɔri ni yi niŋ. Ka di nyɛ recording. Ka di nyɛ recording. So ka mɛ la record yɛlo, man yɛli hali content of a yɛtɔɣa shɛli a ni daa yɛli ma maa, ka di zaa. Hali ni zuŋɔ, o bi lan call ma hali until ka Pius ti call ma ni bi boondila meeting ni contestant kam boli mi o two representatives. Only two? Only two. Thursday ka o call ma ŋɔ ni Ɛjaɣa Friday ka bi boli two representatives. Ka yɛli ni contestant bi tu ni o kana. Amaa Yusuf n-ʒiya ŋɔ, bɛ daa paai meeting maa ni. Kumbunnim ni pun lo binshɛɣu maa, they came with 5 people. In that 5 people, ka contestant maa maŋmaŋ beni. Ka nyin kani? Man, n daa ka din ni, ni Salamatu Takoradi dino maa daa kani. Contestant so daa kani. O Paɣila kuni Kumbun bia maa beni. Kumbun bia maa ko Ka daa Kumbun beni. ka bɛ niriba ayi daa ka bɛ niriba anu daa Bɛ niriba kani. anu daa kani. Ni pick up. So, hali ti yɛn nyɛ bini ŋɔ ni neesim. Di yɛn zaya week 1. Week 1, di tu ni di mali 2 sheets because 2 judges n daa beni. Ka sokam zaa yuli week 1. This Judge one is A four. daa One tila daa ŋɔ score bɔŋɔ, shɛm. ka Judge B Ka judge maa ka ka laɣim confirm n sabi bɔŋɔ. Ka laa judge maa kana ti confirm n sabi bɔŋɔ. So ka wula ka laa meeting maa ni ka di yɛn nyɛla Honorable Jonglo Ba, sorry to say, Jonglo gba.